isten, odundan, kömürden kurtulmak mı istiyorsunuz? O zaman tercihiniz pelet sobası olsun. 48 santim eninde, 58 santim derinliğinde ve 86 santim yüksekliğinde bir ürün. Geniş bir cama sahip. Alev bu alanda çok rahat ve geniş bir şekilde dönme sağlar. Maksimum 55-60 metrekare alana kadar ısıtabilir. 7-8 kiloluk bir pelet haznesine sahip. Çubuğumuz kapalı iken peletimizi buradan peletimizi dolduruyoruz. Çubuğumuzu açıyoruz. Havalandırmamızı açıp bir jel yardımıyla buraya dökülmüş olan pelete çakmakla yakıyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Kül tablamız var. Bu hazneden çıkacak olan kül bunun kadar. İçeri ısındığında bu havalandırmayı biraz kısarak daha yavaş yanmasını sağlayabiliriz. Ben ürüne yine bir ısı dağıtıcı taktım. Müşterilerimiz ısı dağıtıcıyı takmayabilir. Ürün bu şekilde yanmıyor. Tekrar söylüyorum. Müşterilerimiz bunu böyle görünce yanlış anlıyorlar. Buradan yukarıya doğru tekrar gösterelim. Böyle dışarıya çıkmak zorunda. Baca çıkışı olmadan yanmaz. Mutlaka bir baca çıkışına ihtiyaç vardır.